Mahana mātāmua nō tēnuare 2026, Homa, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa, e ʻia ora na atoʻa tātou i te matahiti ʻāpī. Teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī, rahi te taʻata taureʻareʻa iho ā rā tei tāpapa i te mau vāhi faʻataʻuraʻa i te pereʻoʻo Carbas e reo farāni. ʻUa fāfā atu mātou te huru o teie mau faʻanahoraʻa i Māhina e i Faʻaone. E hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te mau ʻohipa maitaʻi i tupu i te roaraʻa o te matahiti 2025 nō tō tātou fenua, nā te ara tā tātou atoʻa e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Homa, e ʻōmuaraʻa i teie veʻa nō teie matahiti ʻāpī. Mai te mea rā ē, ʻua faʻahanahana te hōʻē pae o ʻoutou i te matahiti ʻāpī i te fare pure ānei, ʻaore ia i tō ʻoutou iho ʻutuāfare, nō vetahi, ʻua ʻārearea rātou i te mau vāhi faʻataʻuraʻa Carbas, ʻia parauhia e mau pereʻoʻo faʻataʻi ʻupa, ʻo tei ʻāmui nei i te rahiraʻa o te taʻata, mai te tamariʻi, tae roa atu i te taʻata paʻari. Teie mai rā te pūʻohuraʻa, Davidson Bennett, ʻo tei tere roa atu i Faʻaone, e nā reira atoʻa i Māhina, hiʻo mai. I Māhina, ʻua faʻanaho mai te tāʻatiraʻa uʻi ʻāpī nō ʻAhonui i te tahi ʻāruʻi pereʻoʻo ʻupa Carbas, i niʻa ia i te tahua tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i te hiti purōmu. E noa atu ā ia te ua, ʻua tae rahi mai te mau taureʻareʻa, hau i te 200 taureʻa, nō te faʻaroʻo e te ʻori i te ʻupa sapaʻau, faʻataʻi pūaihia e teie mau pereʻoʻo ʻupa. Rāveʻa teie nō te ārairaʻa ia i te mau fifi e nehenehe e tupu i niʻa i te purōmu, ʻia au te mau parau faʻatiʻa i anihia e te tāʻatiraʻa, e ʻia haʻapaʻo i teie mau taureʻareʻa ʻia hahi ʻē atu. I mūtaʻa ra, pinepine atoʻa hoʻi mātou i te ʻite i te mau taureʻareʻa i niʻa i te purōmu i te pō matahiti. I ʻōpua e mātou te feiā faʻataʻi ʻupa pereʻoʻo e ruru i tō te mau aroa i te hōʻē vāhi nō te ārairaʻa ia i te mau fifi, ʻānaho atoʻahia e mātou i te feiā haʻapaʻo, ʻeiaha te hōʻē fifi ʻia tupu. I mua atu i Faʻaone, hōʻē ā faʻanahoraʻa, ʻaita te mau taureʻareʻa i haʻamarirau, noa atu ā te ua, vāhi mātoro maitaʻihia teie e rātou, ʻua itihia rā i nā pō nei. ʻAita atoʻa rātou i rahi roa i teie pō, te tumu, rahi atoʻa hoʻi te mau faʻanahoraʻa ʻati aʻe ia Tahiti nō teie pō matahiti. Noa atu ā te reira, ʻua tae mai vau nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia rātou, e ʻia hoʻi anaʻe i te fare, e tāmā mātou i teie tahua. Tahua ʻārearearaʻa e aurahihia teie e te mau taureʻareʻa, faʻaʻanaʻanataeraʻa ia rātou e mea tāmoni ʻore, faʻahiahia roa hoʻi ʻo Tania i teie vāhi, i ʻōpua ai ʻoia i te faʻanehenehe i tāna pereʻoʻo nō teie ʻōroʻa pō matahiti. Eh ben, en fait, j'ai vu la tendance. ʻUa ʻite vau i taua faʻanahoraʻa ra i niʻa i te tahua natirara, faʻahiahia roa vau i terā taime, manaʻo ai vau e faʻaʻunaʻuna i tōʻu nei pereʻoʻo e teie mau mōrī. Tei pāpū, mai te tau iho ā ʻa haʻamata ai teie mau pō ʻārearearaʻa i taua vāhi ra, ʻaita hōʻē ā motoraʻa e hōʻē ā fifi i tupu. ʻAti rē noa atu rā ia teie mau taureʻareʻa te inu i te haʻapaʻo maitaʻi, ʻia hoʻi anaʻe, e ʻia haʻapaʻi e faʻahoro i te pereʻoʻo mai te peu ʻua tae roa. ʻAreʻa rā i te tahi pae, mai tei mātauhia e tere iho ā te tōmitera teitei i roto i te mau piha ʻohipa a te hau nō te faʻatae i tōna tāpaʻo aroha, e te faʻaitoitoraʻa atoʻa i te feiā e haʻa nei nō te pō matahiti ʻāpī. Tāpeʻa mai rā tātou te tere o Alexandre Rocha Tane i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, teie te pūʻohuraʻa a Hotuariʻi Colombani. I nā pō nei, e piti manureva tei tau i Tahiti Faʻaʻā, hōʻē nā Marite mai, e hōʻē nā Aotearoa mai, nō teie ʻāruʻi hopeʻa o te matahiti 2025, e hitu douanier tei tiʻa i niʻa i tā rātou ʻohipa hiʻopoʻaraʻa e pāheruraʻa taʻata, noa atu e pō matahiti ʻāpī, ʻaita te faʻanahoraʻa ʻohipa i taui. Mais ensuite, on va aller à l'hôpital aussi, on ira aussi voir des pompiers, on ira aussi voir des policiers municipaux. Ce sont tous les gens qui veillent sur nous pour que notre réveillon se passe correctement. Et ces gens-là n'auront pas de fête ce soir. Ils seront tous de service, ils vont tous travailler pour ça. Et moi, je trouve que c'est important pour moi, avec la représentante du président du pays, que nous puissions dire que nous, voilà, nous veillons sur ceux qui veillent sur nous. Je trouve que c'est important parce qu'ils ont une mission qui est essentielle et qui fait que nous allons pouvoir, pour ceux qui le souhaitent, s'amuser et passer cette nouvelle année dans les meilleures conditions. E mai te mea i te matahiti 2025 ra, ʻua ʻitehia te feiā tāpihoʻo rāʻau taʻero i te faʻaʻohipa tāmauraʻa teie ʻūputa nō te faʻahaere mai te rāʻau taʻero i te fenua nei. ʻUa faʻaoti te mau piha ʻohipa a te hau e haʻapūai atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa taʻata e te pāheruraʻa o te mau materia. On a eu quand même quelques belles réussites, hein, même si on peut toujours le déplorer en matière de stupéfiants. Ici à l'aéroport, avec des saisies tout à fait marquantes d'une quinzaine de kilos, et donc importantes, mais également sur le port, avec des saisies également qui dépassent les 20 kilos. Et puis également sur l'ensemble de la Polynésie. Donc le bilan, c'est pas simplement que l'aéroport, c'est pas simplement que Tahiti, c'est pas simplement que Papeete, mais c'est une action sur l'ensemble des archipels de la Polynésie. Muri mai te pupu ʻohipa a te mau tuanie e mūtoʻi ʻōtiʻa, ʻua fārerei atoʻa te tōmitera teitei i te mau rave ʻohipa a te pū ADT, hau ʻa tere atu ai i te fare maʻi nō Taʻaone, i te pū JRCC, e i te ʻāua mūtoʻi ʻoire e faʻaʻehu Tupuhei Auahi nō Pīraʻe, nō te faʻaitoito i teie mau tāne e vahine i niʻa i tā rātou raveraʻa ʻohipa. ʻA taʻa noa atu teie matahiti ʻāpī, hoʻi mai na tātou i niʻa i te mau ʻohipa faʻahiahia tei tupu i te matahiti 2025 ra, mai te pārururaʻa i tā tātou faufaʻa moana, te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa tōtaiete, ʻua ʻōpani tātou i te matahiti 2025, niʻa i te manaʻo e haʻamaitaʻi i tō tātou parau i te fenua nei, nā reira atoʻa i te ara, tātararaʻa Juliano Tautu. ʻŌmua mai tātou nā te ʻāvaʻe Tenuare, tei niʻa te mata o te mau ʻaivānaʻa i te mau faufaʻa e vai ra i roto i tō tātou tairoto, te mau toʻa iho ā rā o tei pohepohe, e aha te mau rāveʻa nō te pāruru iāna tae noa atu i te mau mea oraora atoʻa e vai ra. C'est vraiment important. Mea faufaʻa roa ʻia ʻite mata ʻoe te ʻohipa e tupu ra, ʻia ʻōfaʻa anaʻe te mau toʻa, tāpaʻo faʻaʻite e mea ora. Tu te rends compte qu'il est vivant. ʻĀvaʻe Tiunu i roto i te hōʻē rururaʻa rahi nō te faufaʻa moana o tei tupu i Nice, ʻua pātoʻi Moetai Brotherson i te parau nō te heruraʻa i te repo varavara e vai ra i raro i te moana. Mā te haʻapāpū atoʻa ra, e ʻia haʻapūaihia te parau nō te pārururaʻa i tō tātou ʻōtiʻa moana te ZEE. Tāpeʻa atoʻa mai tātou i te parau nō te mau faʻatureraʻa i haʻamauhia nō te pāruru i te mau tohorā. Faʻatopa atoʻahia te tere o te mau pahī i rōpū ia Tahiti ʻo Moʻorea, ʻia ʻore hoʻi te mau tohorā ʻia pēpē. Tūraʻi atoʻahia te parau nō te pārururaʻa i te mau ʻanimara e hāmani ʻinohia ra i te fenua nei. Rahi te mau tāʻatiraʻa o tei tiʻatiʻa mai nō te paepae i teie faʻanahoraʻa. On est vraiment fiers de ʻOaʻoa roa vau, ʻaita vau i manaʻo e rahi mai te taʻata. Māuruuru te haereraʻa mai e turu i teie ʻohipa. Tout le monde de s'être déplacé pour une bonne cause. Te tahi atoʻa ʻohipa o tei faʻahaʻuti i te nūnaʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te rāʻau taʻero ice. 6000 taʻata tei taʻahi nō te ʻaro i teie rāʻau taʻero e tūʻino ra i te feiā ʻāpī. I teie mahana, ʻua māramarama rātou i teie poroʻi, e tiʻa ʻia faʻaroʻohia tō ʻoe reo. Tae noa atu i te reira, haʻafaufaʻa atoʻahia te parau o te mau huma. Maintenant, eux, ils viennent tels qu'ils sont, avec leur joie de vivre. ʻIa haere mai rātou i tō rātou huru, tā tātou hiʻoraʻa te taui i niʻa i te mau huru taʻata, e ʻia haʻafaufaʻahia tō rātou parau. Et la société en leur faveur. Nā reira atoʻa te parau o te mau māhū e te mau raerae, tauturuhia e paepae atoʻahia e te tāʻatiraʻa Cousin Cousine. I te pae o te heiva, te ʻori, te pehe, te reo māʻohi o tei haʻafaufaʻa atoʻahia, mai tei mātauhia i roto ānei i te heiva. Nā reira atoʻa te ʻōroʻa nō Matariki i niʻa tei faʻatupuhia e Papeʻete, e 6000 atoʻa rahiraʻa taʻata o tei tāpapa mai nō te faʻahanahana i teie ʻōroʻa. C'est la joie, hein, c'est la fête, c'est la E ʻōroʻa ʻoaʻoa roa i te faufaʻa atoʻa. ʻUa ʻāmui mai tātou nō te faʻahanahana ia Matariki i niʻa nō te mea nā tātou. Le Matari'i, c'est à nous. E nō te pūʻohu roa i te matahiti 2025, teie ia parau ʻoaʻoa nō te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia, tō tātou purotu Tahiti ʻo Hinaupoko Devèze, tei riro mai ei purotu nehenehe roa aʻe nō Farāni, ʻoia te onoraʻa te purotu nō Tahiti tei haru i te tiʻaraʻa purotu nō Farāni. Terā, haʻataʻa noa atu teie mau parau faufaʻa, teie atoʻa parau ʻāpī ʻoaʻoa nā tātou fānauhia i te hora 20 miniti, maʻiri i te hora 12, e tamaroa topahia te iʻoa Revatoa, ʻo ʻoia te ʻaiū fānau mātāmuahia i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2026. ʻUa fārerei roa atu ʻo Hotuariʻi Colombani iāna i tōna metua vahine, ia Lucette, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. I te fare maʻi nō Taʻaone, ʻUa haʻamata te matahiti i raro aʻe i te tāpaʻo nō te ora, 20 minuti noa i muri aʻe i te tomoraʻa i roto i te matahiti 2026, ʻua rave ʻo Revatua i tōna aho mātāmua, inaha, ʻo ʻoia te ʻaiū mātāmua nō teie matahiti ʻāpī, taime ʻoaʻoa e te faʻahiahia. Il s'appelle Revatua. ʻO Revatua tōna iʻoa. 3 kiro 400 tarama, 50 tenetimetera tōna. Teie tā māua tamāroa matahiapo. Mea fānau vau i nā pō ra i te hora 9. ʻUa hinaʻaro ra vau e tīaʻi. E i te tuiraʻa pō vau i te fānauraʻa. Les 1 heure jusqu'à minuit. Nō te feiā faʻafānau i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua riro teie fānauraʻa ei ʻārearearaʻa atoʻa nō rātou i teie nei pō matahiti. I tō rātou reo, ʻua tano ʻoia i te fānauhia i te hora 9 i te pō 31 nō Tītema, terā rā, ʻaita hoʻi e rāveʻa, ʻua tīaʻi ʻo Revatua i te matahiti ʻāpī. Oui, maman. E i nā pō ra ʻua haʻamata mātou i te pārie, vetahi tei tohu teie fānauraʻa nō te matahiti 2025, te rahiraʻa rā nō te matahiti 2026. Tē ʻoaʻoa rahi nei mātou nō te mau metua, e tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare nō te matahiti ʻāpī. E fānauraʻa ʻoaʻoa teie, ʻua riro ʻo Revatua ei tiʻa nō teie matahiti 2026 i Pōrīnetia nei. Tē faʻatae atu nei ʻoia i te tāpaʻo aroha e te here i te nūnaʻa tāʻatoʻa nō te fenua nei. Bonne année! Terā e tātou poroʻiraʻa e te faʻaitoitoraʻa i te mau metua i te aupururaʻa i teie ʻaiū. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa taime iti te mau veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel. Ananahi pō, nā Heimanu Manutahi rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma. Mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō ʻoutou homa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.